cœur en émoi. Regarde le bus, leurs amis s'en vont. Les parents... Dans un quartier animé de la banlieue clermontoise, où les voix des enfants résonnent et où les couleurs des graffitis illuminent les murs des HLM, vivent deux amis inséparables. Léo, un garçon aux cheveux bouclés et aux yeux pétillants d'aventure, et Mia, une petite fille aux cheveux tressés et au sourire contagieux. À peine âgés de 10 ans, ils attendent impatiemment le jour du départ pour un week-end à la mer programmé par leur école avec participation financière de la famille. Ce voyage tant espéré se profile pour le lendemain soir. Le car devra rouler toute la nuit pour rejoindre la mer turquoise de la Méditerranée de leur imaginaire pour arriver au petit déjeuner. Là où se dressent des cabanes colorées de pêcheurs et où les vagues racontent des histoires de marins. Le jour tant attendu est enfin arrivé. Léo et Mia, impatients, se sont préparés pour le voyage scolaire à destination des cabanes, sur la côte Indigo. Mais à leur grande désillusion, le car scolaire part sans eux. Du 6e étage, ils regardent à travers la fenêtre, leurs camarades agitant des mains excitées pour dire au revoir à leur famille, tandis que la grande porte de l'autocar se ferme sur leur rêve. Pourquoi ne nous sommes pas montés ? Murmure Léo, l'inquiétude dans la voix. On est ici, regardez, vous nous oubliez. Hurle-t-elle, les larmes aux yeux, un mélange de tristesse et d'incompréhension les envahissant. Nos parents n'ont sûrement pas pu payer le voyage. Se dit Léo, un soupçon de tristesse dans la voix. Je ne sais pas, mais ce n'est pas juste. Léo hoche la tête, la déception sur le visage. Oui, tous nos amis sont dans l'autocar. Je me sentais si heureux de partir. Et maintenant ? Se sentant triste et laissé pour compte, il laisse échapper quelques larmes. La déception les martèle, mais au fond d'eux, une fierté sourde se lève. Ils ne laisseront pas cette occasion leur échapper. On devrait faire quelque chose. Mais quoi ? On ne peut pas simplement rester ici, regarder les autres partir. Attends Léo, on peut toujours faire notre propre aventure. On peut partir nous-mêmes. Si on prend la vieille Mustang dans le parking au sous-sol, on peut aller à la mer. Elle ne marche pas cette voiture. Les roues sont dégonflées et je ne sais même pas s'il y a un moteur sous le capot. Léo se laisse tomber sur le banc, la tête entre les mains. Mais comment faire ? Nous n'avons même pas d'argent pour prendre le bus. Si on ne peut pas aller à la mer avec le car scolaire, pourquoi ne pas y aller d'une autre manière ? Tu veux dire comme une aventure ? Exactement. Nous avons tous nos rêves, répond-elle, ses yeux brillants d'agitation. Un air de défi s'installe entre eux. Alors, on tente notre chance ? Oui, allons voir ce soir la Mustang abandonnée. J'ai un plan. Lorsque la nuit descendit et que les adultes étaient couchés, à l'heure indiquée, Léo et Mia se glissent en silence hors de leurs maisons respectives. Mia, prévoyante, ramène une carte routière dessinée à la main et quelques croquis de plage et un peu de nourriture délicieuse du réfrigérateur. J'espère qu'on va pas se faire attraper. Mon père et ma mère se fâcheraient sévère. Ne t'inquiète pas, nous ne faisons pas de bruit. C'est maintenant ou jamais. On sera de retour avant le petit jour. Leur pas résonne doucement dans les coursives de la résidence HLM. Ils se sentent libres. Une fois arrivés au sous-sol, la silhouette de la vieille Ford Mustang les attendait. Mystérieuse sous la poussière dans l'obscurité du gris béton, une vieille Mustang échouée et abandonnée, elle reposait là, comme un trésor oublié. Léo et Mia se regardent, les yeux brillants d'excitation. C'est leur chance de vivre une aventure inoubliable. Elle semble prête à vivre une aventure, non ? Oui, il suffit qu'on lui donne une chance, ajoute Mia, les yeux brillants. S'installant sur la banquette avant, il se laisse emporter par l'excitation. Léo tourne la clé de contact et à la grande surprise des deux enfants, le moteur ronronne.
Ça marche! En plus, les vitesses sont automatiques. Ce sera plus facile pour toi. On y va! S'exclame Léo. Il décolle difficilement le levier de vitesse et le positionne en mode drive, puis allume les feux de nuit. Mia, quant à elle, sort de la boîte à gants une vieille cassette de musique de l'ancêtre de la Mustang et appuie sur play. La mélodie s'élève dans l'habitacle, les faisant danser sur leur siège. Je me sens comme un vrai aventurier. Oui, comme si on était dans un film. Direction les cabanes. Et la mer bleue, j'en rêve depuis longtemps. Un autocar qui s'éloigne nous laisse ici. On n'a pas les moyens, mais on est des amis. En avant de la Mustang abandonnée, sous un ciel étoilé, prête à s'envoler. Vers la mer, vers la liberté, sur les routes des rêves, on va s'évader. La nuit est notre allié, silencieuse et belle, dans nos cœurs. Cependant, leur aventure ne se déroule pas sans embûches. En passant par un petit village, un patrouilleur de la circulation prend en chasse la Mustang. Ses sirènes s'allumant dans un éclat de lumière bleue, Léo et Mia échangent un regard inquiet. Oh non, c'est un patrouilleur. Les enfants chantent fort, le vent dans les cheveux, vers la mer, leur trésor. Le policier en face les regardait sévère, mais au fil de la route, son cœur devient lumière. Police, patrouille, papier, s'il vous plaît, vitesse, on file et on rit. Vers la mer, ensemble, on va s'amuser. Sous le ciel bleu, on chantera. Le véhicule de police s'arrête à côté d'eux et un policier major sort de la voiture. Léo, le cœur battant, tente de ne pas montrer sa nervosité. Ils craignent d'être envoyés chez eux sous bonne escorte. Mais Léo prend son courage à deux mains et explique leur rêve. Émus par leur bonheur, il se joint à l'aventure, oubliant ses peurs. Police, patrouille, papier, s'il vous plaît. Que faites-vous ici, jeune aventurier? Demande le policier d'un ton amical mais ferme. Bonsoir monsieur l'agent. Nous, on va à la mer. À la mer, vous dites? Répond le policier avec un sourire. Ça a l'air très amusant. Mais vous savez que ce n'est pas très prudent de conduire sans un adulte, n'est-ce pas? Mais regardez, on a la Mustang. Elle est super rapide et prête à vivre des aventures. Le policier feint de réfléchir. Une Mustang, vous dites? Est-ce que vous avez un permis de conduire, mademoiselle? Pas encore. Admet Mia un peu gênée, tandis que Léo se mord la lèvre pour ne pas rire. Et vous pensez que je peux laisser 2 enfants conduire une voiture, même une Mustang? Oui, nous avons lu tous les livres sur la conduite automobile. Et puis, l'aventure, c'est important. Si on ne va pas à la mer, qui sait quand nous aurons cette chance? Le policier lève un sourcil amusé par l'argumentation. Je vois que vous êtes très convaincant, mais que feriez-vous si vous tombiez en panne? Bah, on appellerait un adulte bien sûr, mais on n'y pense même pas, car la Mustang a encore beaucoup de carburant. Si je suis là, moi, je peux tout surveiller. Le policier éclata de rire. Très bien, vous me faites sourire. Je vais vous donner une chance. Mais je veux que vous soyez prudent, hein, d'accord? Oui, monsieur le policier. D'accord, c'est promis. S'exclame-t-il d'une seule voix. Alors, allez-y, mais ne dépassez pas les limites de vitesse. Oui, monsieur le policier. D'accord, c'est promis. Et il leur fait un signe de partir. Ça a marché! On a eu de la chance. C'est un gentil policier qui nous comprend. Oui, on pourra raconter tout ça à nos amis. Ajoute Léo, le regard déterminé vers l'horizon. Le policier était touché par leur détermination. Hurrah. Les vagues murmurent. Ensemble au long bras, prêts à explorer
mers et des bois, rien ne peut nous arrêter. Avec nos sacs à dos, des rêves à la clé. Chaque pas qu'on fait, c'est un monde à aimer. Aventurier, on court vers l'infini. Sous le ciel bleu, tout est permis. Des rires et des chants, on s'amuse à l'unisson. Alors que Léo et Mia poursuivent en musique leur route dans la Mustang, ils s'éloignent des rues animées de la ville pour entrer dans la campagne verdoyante. Les champs dorés s'étendent à perte de vue, parsemés de fleurs sauvages et de coquelicots. L'odeur fraîche de l'air campagnard remplit leurs poumons. « Regarde Léo, il y a des vaches !» s'exclame Mia en pointant du doigt un pré. « Elles sont trop adorables !» Effectivement, plusieurs vaches paissent paisiblement, certaines sous un grand chêne, ruminant tranquillement. Mia avait toujours été fascinée par ces animaux. On devrait s'arrêter et leur dire bonjour. Propose Léo, déjà en train de réduire la vitesse de la Mustang. Les vaches lèvent la tête curieuse. L'une d'elles, une belle vache brune avec de grands yeux doux, s'approche de Léo. Salut belle vache, tu voudrais venir à la mer avec nous? Mia éclate de rire. Oui, imagine une vache sur la plage, ça serait trop drôle. La vache, comme si elle comprenait, balance la tête d'un côté à l'autre et Léo se met à lui parler. Tu sais, on a un long chemin à parcourir, mais on est très courageux. Nous avons une Mustang magique. Une autre vache plus curieuse se rapproche et flotte près de Mia. « Bonjour, petit mouton !» dit la vache, avec un sourire tout en mâchouillant de l'herbe. Je ne suis pas un mouton. Je suis Mia. Tu sais, j'adore le lait. Les enfants rient ensemble et commencent à faire des petites danses imitant le bruit des vaches. Crie-t-il en riant, tournant autour des bovins qui semblent eux aussi amusés par cette petite folie. On pourrait les inviter à une fête sur la plage, danser sur le sable et chanter des chansons. Et elles peuvent nous apprendre à faire des danses de vaches. Imagine toute la plage qui se met à danser. C'est l'entracte, tout le pré est en spectacle. Vache qui danse, vache en rond. Faites la fête, chantons, chantons. Sautez et tournez, c'est le grand bal. Dans le pré, c'est un carnaval. Et les étoiles viennent nous voir. Tout le monde est prêt à s'asseoir. Sous le ciel, on va chanter. Les vaches, les enfants à l'unisson. Ensemble on danse, c'est la saison. Vache qui danse, vache en rond. Faites la fête, chantons, chantons. Sautez et tournez, c'est le grand bal. C'est alors qu'une vache, visiblement très intéressée par la musique sortant de la Mustang, se mit à avancer encore plus près de la voiture. Les vaches, captivées par la musique, se mirent à vaciller de gauche à droite comme si elles dansaient au rythme de la mélodie de l'autoradio. Mia riait tellement qu'elle en avait mal au ventre. Regarde-les, elles sont des vraies danseuses. Après de longs instants de rire et de jeu avec leurs nouvelles amies, Léo consulte sa montre. Mia, il faut qu'on aille. L'autocar ne nous attendra pas toujours. Tu as raison, mais promis, on reviendra les voir. Promis. Tout en saluant les vaches avec enthousiasme. Une fois de retour dans la Mustang, ils démarrent et laissent derrière eux les champs verdoyants, des sourires radieux sur leurs visages. Quelle aventure! Oui, qui l'aurait cru qu'on pourrait danser avec des vaches. Mustang rouge, Léo et Mia rient. Le vent dans les cheveux, sur la route, la vie vers la grande bleue. Accélère Léo, regarde le but, c'est là. Nos amis sont dedans, on va les rattraper sur la plage.
ils aperçoivent au loin quelque chose qui fait battre leur cœur de joie. Les feux arrière du bus scolaire. Celui qui les avait laissés derrière le jour précédent. Saisi par l'excitation, Léo accélère la Mustang, souhaitant attraper ses camarades. Les enfants dans le bus entassés près des fenêtres reconnaissent rapidement leurs amis à la silhouette familière. « Regardez, c'est Léo et Mia !» s'écrie l'un des petits, et tout le monde se presse contre la vitre, le visage illuminé d'un sourire, leurs mains se levant en salutation. On ne vous a pas oublié! Les rires et les cris résonnent comme une mélodie joyeuse, tandis que Mia ondule la main dans un geste amical. On ne vous a pas oublié! Ils doublent le bus, leur visage rayonnant de bonheur, sur un chemin qui devient une route de sable doré menant à la mer. Au fur et à mesure qu'ils jaillissent sur la voie, ils sentent l'excitation grandir. Allez, on va gagner la course! Leurs amis du bus, enjoués, encouragent Léo à aller encore plus vite, riant et applaudissant alors qu'ils prennent la tête du convoi. Plus vite, Léo! Plus vite! L'amitié et l'aventure fusionnent sur cette route et ils deviennent une caravane joyeuse sur le chemin de la Côte Indigo. Sur la route, la vie vers la grande bleue. Accélère, Léo. Regarde le bus, c'est là. Nos amis sont dedans. On va les rattraper. Sur la plage, on va danser. Enfin, après des heures dans la Mustang, ils aperçoivent depuis le haut du massif de la Clappe l'horizon bleu des vagues scintillantes de la mer au-dessus de Floridode. Lorsqu'ils arrivent aux cabanes, ils sont émerveillés par la beauté du village. Les cabanes de pêcheurs bordées de couleurs chaudes, le parfum salé de la mer et les cris des mouettes dans le ciel. Ils réalisent que tout cela était bien plus beau que tout ce qu'ils avaient pu imaginer. Les enfants avaient déjà prévu de débarquer du car, leur visage illuminé par le soleil levant. Lorsque le bus s'arrête, Léo et Mia sautent hors de la Mustang à leur rencontre. « Regardez qui est là !» hurle une camarade de classe, les rendant rougis d'embarras, mais aussi de joie. En arrivant finalement au village des cabanes, un spectacle à couper le souffle s'offre à eux. Les cabanes colorées, la mer d'un bleu éclatant étalée devant eux, et les vagues qui se brisent en chuchotements secrets. Le rêve est devenu réalité. Parfois je me dis qu'il y a tant de beauté dans le monde que c'en est insoutenable. Et mon cœur est sur le point de s'abandonner quand je le regarde. Tu sais, Léo, je comprends ce que tu ressens. La beauté peut être parfois écrasante. Comme ce lever de soleil qui nous laisse sans voix. Mais je crois que c'est dans ces moments-là que notre cœur trouve sa véritable force. Plutôt que de s'abandonner, pourquoi ne pas laisser cette beauté nous inspirer? Chaque éclat de lumière, chaque sourire est une invitation à créer quelque chose de nouveau. Qu'en dis-tu, Léo? Ensemble, on pourrait transformer ce sentiment en quelque chose d'extraordinaire. Comme peindre un tableau de nos rêves. Pour écrire une chanson sur toutes ces merveilles. Oui, une chanson sur la route indigo. Léo et Mia, main dans la main. Les vagues chantent un doux écho. La mer. Les deux amis, avec une grande fierté, partagent leur improbable histoire avec leurs camarades.
Ils racontent comment la Ford Mustang avait démarré comme par magie et comment ils avaient été propulsés dans cette aventure rocambolesque. Les enfants écoutent avec des yeux écarquillés, riant au rythme des anecdotes de Léo et Mia, enchantés de découvrir que l'aventure et l'amitié avaient triomphé d'une épave abandonnée, d'un policier compréhensif, de vaches musicales. Quelle histoire incroyable! Vous devez absolument nous raconter ça à l'école. Raconte-nous, Léo, comment t'es arrivé ici. Vous avez fait le voyage avec toi, comme chauffeur, Léo? C'était comme un rêve. Nous avons senti que nous y étions. De vrais explorateurs, explique Mia. En vrai, avec la Mustang qui n'était finalement pas en panne dans le parking. Ce jour-là, Léo et Mia comprennent que peu importe où ils se trouvent, tant qu'ils ont leurs amis à leur côté. Leurs souvenirs qui naissent aux cabanes deviendront des souvenirs gravés dans leur mémoire à raconter pour les années à venir. Ensemble, ils courent vers l'eau, savourant la sensation du sable chaud sous les pieds. Ils construisent des châteaux de sable, découvrent des coquillages colorés et jouent dans les vagues. Dans la mer d'ombre, les mollusques dansent. Secret qui sombre, sous l'eau il balance. Oh, mystère, âme, coquille abandonnée. Dans le grand drame, les pensées noyées. La nuit s'étend, une sirène pleure, des rêves errants, dans la sombre lueur. Oh, mystère, âme, coquille abandonnée, dans le grand drame, les pensées noyées. Et si la marée emportait nos peurs, les coquilles là, témoins de nos heures. Oh, mystère, âme, coquille abandonnée, dans le grand drame, les pensées noyées. Dans les cieux s'étendent des nuages d'ivoire, plage des enfants au rire de mémoire. Ces petits anges hélas partis trop tôt, là-haut ils jouent loin du monde et de l'eau. Les parents restent le cœur serré d'absence, mais ils savent là où la lumière danse, que le ciel se teinte d'une douce tristesse, quand le vent murmure des mots de tendresse. Des gouttes de pluie, des pleurs de souvenirs, sont des cadeaux d'amour que le ciel vient nous dire. Sous un manteau de bleu, une larme se dépose, et l'océan grandit, étreignant ces choses. Parfois entre les nuages, le soleil éclaire, ces anges enjoués sans souci se libèrent. Ils savourent des bouts de nuages en friandises, tandis que les baigneurs goûtent à la brise. Allongés sur le sable, les regards se perdent dans les rêves d'enfants. Leur sourire nous berce, ils courent avec les vents. Leur joie est éternelle, tandis que les nuages dansent sous le ciel. Ainsi quand la lumière caresse les rivages, souvenons-nous de ces esprits sans bagages, car à chaque éclat d'un cerf-volant en l'air, vivent les rires des enfants si légers, si clairs. Suite à l'histoire captivante d'un pêcheur leur proposant une expédition à proximité, le groupe d'enfants, animé par une curiosité géologique mystérieuse, près des abris des pêcheurs, ressent le besoin impérieux de visiter le gouffre de l'œil doux. Cette réputation tenace qui lui est attribuée est due au fait qu'il a formé une petite étendue d'eau émeraude attirant les légendes et les rumeurs en côte indigo. On parle de sa profondeur insondable et un être monstrueux de cette eau saumâtre serait le résident de cet endroit diabolique. Ainsi, en s'approchant de cette immense cavité, une atmosphère palpable de mystère enveloppe les enfants. Les cœurs battent à l'unisson et l'idée d'apercevoir le monstre des profondeurs les fait frissonner d'excitation. Léo et Mia, plein de courage, vers l'œil doux, ils s'avancent. Les pêcheurs chuchotent des mirages, monstroufle, là ils dansent. Des ombres glissent dans le silence, leur cœur bat une cadence.
La magie flotte comme un nuage, leur aventure commence. Dans le gouffre, ok l'histoire, Monstroufle grand le désert. Avec des rires, des éclats d'espoir, les enfants bravent les légendes noires. Une brume légère enveloppe le petit lac, créant une atmosphère onirique. Soudain, une hallucination collective les frappe, émergeant des eaux sombres. Une silhouette massive et inquiétante apparaît. Regarde, Mia, c'est le monstre du gouffre. Quoi, tu crois qu'on va se faire croquer? Je ne connais pas de monstre gentil, moi. Les cœurs s'emballent au fur et à mesure que la brume se dissipe. C'est quoi ce truc? S'exclame Max, les yeux écarquillés en désignant la silhouette floue. Mais ce n'est qu'un gros ballon qui prend son envol. Vous avez peur pour ça, les garçons? On va l'appeler Monstroufle. Merci, Monstroufle, de nous avoir effrayés pour rien. Moi, j'ai peur de Monstroufle. Après une dissipation de la brume, une montgolfière s'élève, dévoilant un visage amical et coloré. Qui aurait cru qu'un monstre en plastique nous ferait vivre un tel moment? L'union fait la force, ensemble, face aux peurs ils se rassemblent. Dans l'œil doux, une lumière, Monstroufle ami, pas de colère. C'est un souvenir magique. Le départ en autocar est dans une bonne heure, annonce Zoé regardant l'horizon. On a encore le temps de prendre une photo avant de partir, propose-t-elle en sortant son smartphone. Qui aurait cru qu'un monstre en plastique nous ferait vivre un tel moment? Se tenant tous les quatre main dans la main, ils sourient à l'objectif avec un montgolfière, haut désormais dans le ciel. En immortalisant ce moment de grâce, ils sont conscients que ces souvenirs les suivraient jusqu'à la prochaine escapade routière. Ce séjour aux cabanes devint une série d'aventures fantastiques. Ils réalisent que leur amitié était le plus grand trésor de tous. Le ciel teinté de rouge qui s'illumine au-dessus de la ferme de Loustalé offre un spectacle éblouissant. C'est un instant magique où la nature trouve une paix bienvenue, un réconfort et une harmonie dans ce spectacle céleste. Sur le chemin du retour, ils passent devant la ferme pédagogique de Loustalé. L'atmosphère sereine créée par le ciel flamboyant se propage jusqu'aux animaux locataires de la ferme. Poneys, cochons et surtout le vieux sanglier appelé Sacapus. La poule, du nom de Soprano, la chèvre de Sibérie et Peter le paon. Dans le pré, la coquine chèvre veut du pain. Auquel trêve, le cochon grogne tout en rondeur. Il rêve de festins pleins de saveurs. Mouton qui danse, vache qui fait sous le ciel bleu la ferme heureuse. Le chien fait le gardien, il aboie parfois dans notre ferme. C'est la grande joie. Les poneys se promènent, les animaux dansent. Auquel moment la chèvre ricane, le cochon s'en va. Qui a volé mon pain, demande-t-il tout bas. Les sons de la journée cèdent la place à un silence réconfortant. Pour les deux vaches de la ferme, ces nuances célestes agissent telle une berceuse, renforçant l'harmonie naturelle de leur lieu de repos. Attirées instinctivement par leur ton chaleureux, elles se laissent bercer par cette symphonie chromatique, offrant un cadre apaisant où elles peuvent s'endormir sereinement, adoucies par la douceur d'un ciel qui s'enchante. Lorsque le ciel revêt ses merveilleuses teintes,
Elles sentent la nuit se profiler à l'horizon, signifiant ainsi la fin de leurs craintes. La paix, le sommeil sont à portée de sabots et de plumes. Cette journée a été incroyable. Je vais me souvenir de ça toute ma vie. Mia acquiesce vigoureusement. Oui, on devrait en parler à l'école. Cette idée brillante qui illumine son visage. On pourrait même faire une présentation sur notre voyage en Mustang. Parfait. On racontera à tout le monde combien d'aventures on peut vivre quand on vit ses rêves. Avant de rentrer et quitter ses camarades, Léo arbore un grand sourire. Je remets une musique. Je change de chanson. Partir, c'est mourir un peu, c'est mourir à ce qu'on aime. On laisse un peu de soi-même, en toute heure et dans tout lieu. C'est toujours le deuil d'un vœu, le dernier vers d'un poème. Partir, c'est mourir un peu, c'est mourir à ce qu'on aime. Et l'on part et c'est un jeu, et jusqu'à l'adieu suprême, c'est son âme que l'on s'aime à chaque adieu. Soudain, tout devient flou. Alors que la lune se retire pour laisser place à l'aube, Léo et Mia en un instant se réveillent, éblouis par un rayon de lumière du soleil levant sur leur visage, qui traverse tout le sous-sol pour illuminer la Mustang et aveugler leurs occupants assoupis. Quoi? C'était donc un rêve? Ce n'est pas possible, répond Mia dans un soupir, mais un sourire se dessine sur son visage. Les deux amis échangent un regard complice. La grande aventure se révèle être le fruit de leur imagination débordante. Mais la nuit avait été douce et ils avaient partagé des rêves d'évasion. On peut toujours s'en aller quand on veut, propose Léo plein d'enthousiasme. En retournant chez eux, ils comprennent que leur amitié et leur imagination pouvaient les mener bien plus loin que n'importe quel voyage. Ce fut une belle aventure, même si c'est dans notre imagination. Vite, retournons à la maison avant que nos parents ne s'aperçoivent de notre absence. J'ai encore tellement de choses à te raconter. Alors qu'ils se précipitent vers l'escalier de l'immeuble, des idées d'aventure déjà en train de germer dans leur prochaine escapade. Leur road movie ne s'arrêta pas là. De retour chez eux, ils avaient gagné non seulement des souvenirs inoubliables, mais aussi une leçon précieuse sur le courage, la persévérance et l'importance des rêves. Chaque fois qu'ils regardaient une Mustang passer, ils savaient qu'ils pouvaient avoir le pouvoir de conquérir le monde. En gravissant les marches, ils se promettent de garder vivante cette magie des rêves en attendant leur prochaine grande aventure. Le temps a passé et Léo et Mia ont bien grandi. Leur amitié d'enfance est peu à peu transformée en un véritable amour. Désormais, c'est ensemble qu'ils parcourent les chemins de l'existence avec le même éclat dans les yeux que celui qu'ils avaient lorsqu'ils avaient emprunté la Ford Mustang échouée dans le parking de la cité. Léo est désormais pilote d'usine chez Ford Performance et Mia est devenue blogueuse en voyage spécialisé dans des road trips un peu partout dans le monde. Accolés à leur coquette petite maison ornée de souvenirs photographiques de leur enfance, Léo a créé un garage avec des voitures de collection et la préférée du couple, c'est la Mustang rouge de leur enfance que Léo a récupérée et qu'il a entièrement restaurée. Les jours de beau temps, il arrive que Léo et Mia partent à bord de la Mustang respirer l'air pur de la campagne et même celui de la mer. Vous savez, là-bas, aux cabanes, sur la côte Indigo. Je voudrais tant que tu m'aimes comme je t'aime. Et si tu m'aimais, je te dirais que je t'aime. Et on s'aimerait, et on serait heureux, et on serait heureux, et on serait heureux. Mais si tu ne m'aimes pas, je ne t'en veux pas. Je ne t'en veux pas. Je ne t'en veux pas. Oh, oh, je voudrais
s'aimerait, et on s'aimerait, et on serait heureux, et on serait heureux. De cœur en émoi, regarde le bus, leurs amis s'en vont. Les parents peinent, les rêves s'envolent. Pas de voyage, juste des paroles. Mais dans le parking, une lueur d'espoir, une Mustang oubliée, prête à les voir. Ensemble ils s'installent, l'aventure commence. À travers les champs, leur imagination danse. Des paysages dorés, des vaches qui paissent, un gendarme souriant qui ne les blesse. Ils roulent vers la plage, le cœur léger, les rires des enfants, un vent de liberté. Mais dans le parking, une lueur d'espoir, une Mustang oubliée, prête à les voir. Ensemble ils s'installent, l'aventure commence. À travers les champs, leur imagination danse. Sur la côte indigo, les amis les attendent. Des cabanes de pêcheurs, des rires qui s'étendent, les vagues qui chantent, les joies de l'été. Mais le temps file vite, il faut rentrer. Dans un soupir, Ils se réveillent, dans la carcasse le rêve s'émerveille. Léo et Mia, le cœur un peu lourd, rentrent chez eux mais gardent l'amour. Mais dans le parking, une lueur d'espoir, une Mustang oubliée, prête à les voir. Ensemble ils s'installent, l'aventure recommence. À travers les Dans la lumière douce, nos cœurs s'éveillent, rêvons à deux, loin des merveilles. Nos âmes en voyage vers l'infini, main dans la main, on s'unit. Danser dans le vent, effacer les ombres, construire des rêves au-delà des mondes. Traverser le temps, je le ferai si tu brilles. Allumer les étoiles si tu crois en moi. Écoute la mer, chuchoter nos vœux. Les vagues d'argent sont nos précieux.